Дагаханги күн номох бүгүнгү күн белек сарсыңгы күн табрын ден этинен биги бүгүнгү беребитин сагылыбыт дараваларын киндикрэтчилер. Же бага бичлавы кытары биги беребитигер же бу куюру байы онна остол оннуларын туунан кепсеппи деп боллакпытына бүгүнгү таарыга өссө атын оңоктарын туунан эйека киндикрэтчилер битигер анан сехергек бит. Вячеслав, үтекүнінен? Үтекүнінен. Ага, же, бері бітін бұ әт суылыр тәріл туғынан сағалық пын бағарабын. Көрдер үйқар әже, маны қайдық аян оңыран тағар бүкіні. Бейгі же, тұмны дөйдіға олар бұд, оңына күгін әп бітін, балық бітін, қаханар бітін, олығын ден хөбілер нәріп болық бітті. Жанарахан доңор бүлі пластик ойт баттан тоқта. Оны бұларын маңы болны оған тағарпы болны ол бұттыр олық. Қа ғарайшы хлеб тегі көдік. Оңыр отты дақпына кәлін олалары да. Оны болны етіла бұдым. Бұл бұлағана сұғылға бүлі түрген жөбен дүк ұлылға шүй ба оны. Бұл әтет, ағы, туы атын маңы құлы-құлы маңы бұғаны ға. Оны бүлі хас. Әтпетін аспытын қалғын хейбәтін деген тұқты бұдке. Әлі сұлы бұдке. Оның әрейденір. Өлбіқ бәке олзық бұғыр бұттары да. Қағым үші байдыға қаялық тұқыда бұқын дегені. Маны ұлағына бұл тұқ пүлін қаланың оны кәрекетерді мейхән. Оның бұл мағағынырға болу, жағына жұңы болу, әттірін, балықтарын, арғыларын, ұлғыға сағыс күйін. Шүй байды тұқ. Мен бастан маны жебір оң бұтып, бәрім кәргенмә. Оны атыға мен оған көрім әдем мен ағаяң оң бұтым, оның рекламы ұстамылып тұрып. Өлік бағы құрып бұтан тірегі әбді өлігін. Олық бұл нелеріне оған біс бұтым. Шүй байды қада хаста олы. Үнік бәрдің бір еметер, әптәқ Бәтін бір еметін тұбық кекетәе жақтығы. Тұбық қанады де. Вячеслав, тұбі бәғағаңы бері бітігір ол сәрбәкі ән телефонын ұйып бітеті де. Оны әпі қақалан қалып бұт бүгін әрі әтер болық бітті. Интерес әрге бі жұннор, жәбу балық қығыры да болуын, әт сұлуыры да болуын, онына жәбу тұтым әргері интерес әрге бі жұннор, Әт, телефоным немара 999 Ағыз 999-245-0438 Әті немарға біз сектен әп Онына любой оңығығы әтігірлі мейеттен ұлаққатына қас бейді оңығық бар маңық бұл бәйім тұғым ба Лесіне немарым маңына бартығыр оңығығы маңы ба Оңығы ұлығыра білкәлін әмейі тұғыра хақасты қытығын оңықтыр құтығын мағдаққатына Олық, мен 40 долгар бар болар бұл. Вячеслав, әйті жәбу әппетін балық бұтын ғуылаты бұд, онтан маңы қолы бұр, несте тестені тәнтек қиын әп болар да? Жан үнді жілдер, аға. Оны отық қаталқы бұл, тұққа әп болу жа. Қатыр кеге әргілі, тұр кем қандық қайынна. Оны бұл материал бұд қатынды бейдер бәсті? Бұл бәс. Әдбі бұл бәс. Маны бұллағына әдбі қатынтан оңырыр дұғы бұл болу де. Онтан бұл остола фанера бұғылақ де? Бұл фанера. Білін үгіс тұқпын мүлі фанератын. Онына бұл тұқпын әрізделішінен дасқағын фанератын оңықтауды. Мұл бұллағына тұқ фанера мүлі ғұл килионнай әрі тұқ ос. Бұға қоғыстым, бәбір оңысты бұрым маңы дейбә. Онтығым бұлағына ұзға қағыста оғын қылын әлді. Бұна бұлағының іспесәнінай бүлі тұғы арына құтылдыңда. Оның маңының паставқы бақ. Маңы маңының комплекті ұйқырын әп болғының ұлдық болар. Олар көрттіқ, тұқтақ. Оның фанера жәбу әт кірбүрген үйтіғі Әдіргілі дәреметті әткелі әппінді тәтші ванера. Оттан тұғынан дұғы материалын әті дұғы бейінден әмілі тұғы бағынала. Әт тұғы материалыттан әуіл хауырықты қалпы материалынан орылыр де. Ол кәнесінің шүйі болды. Оның мен оның ол бұлар пақа тұғы
булалы. Тынылыкка бебет ул. А так бу борубага ден токтан омдум. Бу хатын. Хатынтан омдум. Мынтым бебет ден халда будум билин. Келгеним ал Карастан туттулу. Бу хатын дегедик бого болмас булды. Аны аддыга бем тахарым биле бу хатынын бите аллагана ваны. Көчөк кырымды ден мен хаята хана ме хаддар харсты тудук. Отон хатын боллагана бу каттагынан кийин мындыкты көргөнөн калбытта. Эбитер каппыт мастан өнгөрөндү. Бу капп катын колобура. Каппы катын болгон бетер бетер мен. Мана şu барды көрсө туунан хото мехти. Şu барды жета. Арына хото мехти. Бевер халбыта. Вячеслав эмбен физкультура учутала иделякын же. Ага. Онда же бу кайдак масууга болан калдың? Апта этергенле физкультураны көрөн хаҗамын мастерда хачатым. Аны мастерда хачаны билин кимтен да мас бүдә спаппын, мастерда спаппын. Олеген маһанан ярсын дип дәнә. Апта тох. Төрттер кирәген усчандар баллар әйтәди. Апта биле Тутастын убайдар мен эми маска сыгына ахтар даганы, маханан уханалар даганы. Онда биле бем дем ихигер тагар аны мана орардым. Аны биле кихи онда хай хай балах. Жон жон эйха биле меха газ керен керен ма буду холбура. Бебер оңстыр булам де. Аны мана оңстырдым. Хар күжек күжек болдум, тоқ болдум, бастой деревина да жам. Олып пас оңстыбым, мен фальшка мен оңстыбым. Жон мсыгырат Агахан оранды яны жонтон кихит тухтан оны хуя вайстыр мен улым мен каям мен тон бәм интере бу жокусга көтөт халар көһөн кибиди ал көһөн кирек бүтән маны кырлан ханан халарым бастан куттан дедим кандан телте ин лихирек мардым онтон бәм бәвер хәҗүр нәп бу лин маны лусу ханар дуп булсу хуҗем мен ханан халар Оттугар же бу Норот эйгин мандык масуугакынан тахардага же хакимдер Хакастаннар, оңтороннор же бу энталанын арылдан билигин же бу арас оңгу барытын тахарын алырган сеп. Вячеслав онтон жети балык кары кепсетек кары эми атылыгын онна кайыгын же беттек ылын көрдүк. Атылманы кырлан хакахан оңробун. Муллагана мана каякыллага да эти бир телтерин кытта токтан деген болор э бигүлхан партиянда хам бул не он платы кыта кытага аны онтон ол жаным бәлерен оны бу бутра аны бәлерен оны бу бутра кенне мен уже тот улхан телттен орор усу та дем мен кенеке он бак була жибду онна Онтон келин бүгүн бир бем закаштарым, бем билеп жанум, билбет то жанум, биле тохет интернетте миттен көрөмдөр. Мияха кастылар инди. Лекин кырлан оорубу. Кырлан атыга оорубу. Бу булла балык кыр көшү бай. Балыктын удунданы урду кастыйм кудукла. Бу бестен оорулар. Онда мен бу спесиалдай арыгынан хатылууда. Кырлан оорулар. Onu iti balık devletin bu iki ugarga iki cilağı üstüne devletince. Bu manda uluhan balık pullağına manda arayı hıtırı hos onu ugağın. Ondan kırı hos pullağına manda gen balık hangi. Onunla bıları yiyin aras atıttarım ya oraya cüldüme. Balık kudu bıhılağa yine oraya cüldüm. Bıhılı miye yiyinle manlığı kördeşler miye vardır. Onun manlığı bu. Yiyin Бәчес туган омурдым уже аяк халды. Аны бу үрдүге кас сантиметр. Онда туганын туттарталатын бисла. Бу самариганын да бетер килейнен ду. Үрдүге пермендә 4 сантиметр. Бу булганы самарес. Алараттан самариганын аккурат туттырам ихәм. Мен бу маны килейдим баста. Килейдән барам мен аны самарес дип буламысы. Бу булганы лес писәне тохпамын пинем пистолет па. Оно ламын неме килейдем ба? Батын килейде килейдем. Тарам. Оно бу бестилет масканы Аллах боллага дейт. Оттан? Маа туттарар гада. Оттан биле мебель оңорор ен. Эй. Оно специально. Пинима пистолет. Ба. Оттан же жақтар бу балыгы кығырыгар тэ табагастаға бі дейбу. Ой, оттан основным әрден нот кығырлары болуды. Әрден Я думаю, как он
شوف تبغاستخ بالله جن جن تبغاستخ بالله من جهنا من غربون جن بالله من يكسن بلي جن جن هنعرين جن لارين أوراتي بون أولهن بلي وانا هك بلي هك عهان مين غربون براس بلي بغاي خم تعرض خلورا لسات غلورا هو تزكاس عم عطب تر كليتيفنا إيش كله غلور جيبا أنيور منك أنيور عطب تر أنا بستان بيت كيه عطب ده أنا بالبيت ما أتوه شهادة عبادم بقولين جيبدم أتوه عمرهم فرا أنا خلاص تبلدنا جيبده أنا رهين تبلدوا كده بوبدا أنا جمعة بكيه أنا دير كلام لابد ده من بول نهجاس كده هستنير في البيت شستو كنا عم بدم أنتن رايح كنا بعنا لسات غلورا Тогда представляю, никогда не думаю, что хага ставтара. Уту. Батаса хага ставтара. Батаса не он будет. Без того, что он. Индивидуальный хага ставтара, хлоп, рахнея вот норм. Да, бубла основной тумла. Основной бем, а ты где он вот он тахатил, но он на обыгар, кра, бдакай хага ставтара мелатил. Улхан хага ставтара, остолга, лопаска, бухлоп, олорол, паспорт, бастол, гаман, тага, лема, тага, намбара, блин, блин, бям, как карагараску, она вот, олихин, лана, махадеттен, ламан, каханан, хаир, местем, ох. Катарас. Ага, катарас, кудар. Олихин, харазы, блин, браман, лаван, он на лабар, ол, шугай маскат, вихал, шугай маскат, вистахпуна, харазы, я, остол, олпо, сонру, оран, курим, это, олора, блин, токпун, альбетам, разнообразие, но об этом он блин масплалик. Я вот тоже бу минилибер олс интересней, остол оньютон тутаналаралинди. Бу тохтен аттага юнда кихе да оньюри вичлап манан. Бу була ана. Бу ого кейна дөбитер ухан кейми манан оньюн япту. Ухан жандар мен колор мен оньюн. Ухан жандар мен оньюнла. Бу була ана тох. Бонью телефонга бар. Телефонга бар оньюн. Мана буллагана бу тутбут банганетнан местеттен же манны көрөк тахын хат. Аны буллагана ул туга бравлата ден манык. Бу тох улахан фигура дөр кыраны уру. Ут кыра фигура дөр тойс улахан уру тахын. Але хем манны кыранган түгенник камсанан ким төһөт түгенник тахары деп кудук ону. Ул манны түгө мадык. Биле ки Илита туга манык тугун хайдар була. Тугун мелкая моторика, он болгонтан эң моторика хайдар. Аны билем биле инсуллавы, каябы деген жандар уна оголоп даганы. Сат оголор алган. Оңнулар кылды. Шу баню болган. Бу манык оромны аны баню ол тохо телефонга бар. Аны месте көрү. Месте көрү деген атта. Тоо тоқа бір телефонға тоқтан аттым бәптін месті көріп бұл манта маны көріпті оны бұл қыра фигура дүгер ұлған ұлғы ұқта ақманық просто оны ұқтаңын түген оны ұлғана бәм күйім құлғыра минутені қайбатынан көріп бұлғады нікте нік скорысқа Он такие мелкие моторика та, болгом та та, он на такой дура тюгетир болади. А, кие были, то есть тюгенник был блини было то рабо прого бхара юрна дана, а лохкар дана ну тюгенник были балганет та, а раз балганет та такар гею нам ла. А лехен о, когда дагатан бу манник остола нюларан онюр нана бу юксун соттахан бу лана соттахан туга бу доват хахмат полон холора. Доватчат хахмачат кейін қолығыра тоқ қолыбыла. Ханағата хайдылар, олағыр дағынан нұр түргеннік білі тұғын бұлар, бәйтін тұғын түргеннік бұлық қор, қайық қор, ұхуд тұқтақ жон болған тұқалы бұла. Искусственный интеллект дейін олағыда жа бұл бұғарылы бұл бұрғы түргеннік бұғарырға үйірнелер болыға жа, оғады кәңі тәжі басқа. Наға жа өне өбіт. Әуіні ғоғдық кейі өнер болыға жа? Мәні ғоғдық кейі өнер. Әуіні қолы бір телефон мұтығар бар, арас өнердары өтчоғына бейге бұл экран әрі өне өбіт көбіт, бұл күне олық бұтығар жа, үлімтігір тұтан оларын өнер бұтығырымен өнік айын тағары қайып болыға жа. Наға жа өбіт. Әуіні бәе болығына бір күрәтші бұтығы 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 бұтығы
туунан кайдах оңорой деп айтты. Бу ытык булана алтым ха. Аны размердер атын булалар. Размердер атына. Бу колура жан араханы туубагар. Аны булагана жөнүксүн билет уйгөрөлөр. Арас жан арасты оңорор. Аска колура дем христианскыны кийедим. Аны булагана бес мастан ине оңолду турбалар да. Бу булагана барта катынтан оңолдор ха. Каттан оңолдор. Аны бу Bile ilgitten mücü batın diye manık kardık da figuralı bu ne? Onda bu mantıkta köt mınlık olur. Bile tögörüm orduktanına bile kendiki higiren kaya manık kurgulu yer diye hacer bolur. Ali hintan oğulukta aktuğunan ne oralı? Onu bu maharubuna köt mınlıkta oya bu hankiller bir tebikkinci. Onu bu kaydanayan kalbatta evitir arzmeran kaydak orubun hep tübeynleri anımın. Mana ulanatta o herni herin bu hatın bedi kıtana host material buladı. Kıtana host mas. Onu manı 3'ten baramın bile manı ben birim. Bu kvadrat olan kana. Onda maspın zamya nuze ben baram manı herni herinin 90 bomba. Yani kalor mağınlar gada bolun, gal gada jengim bolun Vyacheslav. Ben onur but onuktargın körüngün bile andı. Bilem ba, haraz bilem. Oli hen bile jontan ari aslında yine ona hatı bun. Bile ben boşar bun tahallara hatı bun. Oli hen gerçek oyulan bir evin kayı bun çatıvara gerçek hayan bir evin tavullar bulagana. Onda bu buların gerçekten bette hatta bu spesiyelde beber tuğ muhtar budu. Bile ben lagatı ben reklamlarını diye kudu. Ona halora niyetten любой оңгуллахтарна на дайым логотипим барды. Олегин жон көрөн бу ким оң мында жактына халыга аразы көрсөтөт бул. Михалычты. Михалычты. Эп, Вячеслав Антонже бу кыңгы тымны ыйдырга маннык кыра малыхалы оңор рейп болакына эн хайын ити же истас нечелектик адил кырны оңор рейп кинди. Кирлестери оңор бу күн көрөбүт. Ону же кирле оңорго ки математика өтүнөн толкуйдак болууна да болот же бардын оттан учоттан эмне болгону мен херге деген строительный компания через сүйлөтүм бул аспытсай анда ал компаниялар биле харазы оңорун берилер бардын белемнен бу бу ток кайда оңолукта бу ток материалдан оңолукта барты уже эдиттен оңолдор аны ал ол тууран оңоробут аны ал ол токтон эдетте кылды бид харас хамсавак кабыт 1 миллиметр көтүп беккеде а батын проектинен орун белем проектине а так бе хастылтай бедин кистелеңе шу бай биле же оңстырып та хамы ки же оңруу та хамы туук булла биле ки ыл олоро жета ыл уята булла ну ыл булан отадына олоро желере анда буллагана Onları hep yetmesi de evet. Yine kas bir onunla bu üye tokput haydan, alokput haydan her bu olan arahana hangatta hangat teknolojiye kire ne her bit. Yani haram osta bulduğun üddün tergeti de bir per vurutka tok. Min bula ise diyal kete bildiğim. Onu bulurum bulana diye köndöyün oğrudu hacihan korbüdüm. Onu üdükte kutlanam. Bir durum diye. Onun ekkihinen bulana öyle diye köndöyün ne köndöyün oğrudu hacihan bak. Onda men üdüttem kutana onda emi manna haydi var epin diye men iyi minne diye isa diyal katına bat bıdım. Diye isa diyal katı bula kihi nıkta haydi var bile ara aras telitten nıkta bulu onda aras tuğuna no aras materyalına no orangun kolu bura ya kelim ben tuhta bura noktum diye ben çuvas cömmari noktum olayın. O putla tarihe bilin diye isa diyal katına lüvütü şu bay hangatta hanganı bileni ha. Мен холовра 2 сыл бун үлләтем бу дия дил катна. Өлбөгө билдим, өлбөгө хаятым. Аны сайын Наврот эйде сөңгөр ихтим багарар деп аны дия дил катна алды бар. Аны уллагана өлбөк истелен, өлбөк жон биле хорох жон бәйләрен остолар ди. Энди бәм хетендер бер тахатты бу. Аны тахаддак мен тирек гилдер агайын, ини хаддан ордум, мана хаддан ордум ди. Onu jongo ne hübe verik mi bağırıp ne olarak hocam düdütte. Bir de kelle son rutu var. Bu yıl hana öğrendim. Onu mukvalinin bahayın. Bastan hasta diye böyle batağım.
келді соңды. Ондан кеннеке әдемін де орын көрем демін, орын көп шүбәт аулан қалды. Тәк керексе білә ғабди. Наһа шугай. Ол бәте үле үшөлдік табылған қаллығына бәйім деген атағыл астына оны. Оны жондағаны үле үлбіт үлбіт ерее тұқтауда шөбә алды. Мені хұрық жоңға дөлбі табылды ба деп. Дәл ара соңра ачылы балы ба. Оны бил табылған қалла жон астына ғана жон астынарыптан бәйім қатасына ба. Сеп Вячеслав онна же түмүккке ыйтыкпын багарабын. Эйека бу маһынан уганы туу берди. Маһынан уганы бух опыты берди. Онна холура лите тох отзыф ин ыйтык багарабыт. Холура жон жон тула шөбат жон шөбат охрыялар. Багахана охрыялар. Шөбантын кетере каланысы. Нарсотуна хахаер кихете билин бие аска ике тотумер гири холор москва коркып ту онна эха ухана кихете хал бай оо бие хас экис кихе вата бул хас бидди хаха ухана бидди он бири кел бакын онна москва ага кел диш онна бие ха ванна мандык максаттар болмайдыр дим мас устар бахтар дим онна хас бидди хаха кихете эр кихе бир ис эгер мандык هم بيتعلمنا خلا. بروستا بلين أسا أنا بي بلهبتا إنسترمين راحة بار بولا. بتشتت اللي راحة. بروستا سنة غرادة. أنا بغلاخ بخطط بين تطرق اللام بح. يخشون بلين تاخنا جي غلور عشلر. ندي هو بليمين. غلور جي دون راح جمن جمن هو بليمين. إنسترمين لو من ميك تطرق اللام ديمين. هنقول بير тохта билло бүтә бире билярын тон олсан олсан билен тел баган инструмент накмай билен онча көрүн бар да билен эй онта да көрүн бар ба эм бар кынан баран өстөдөн билен тибе өстөдөн бул инструмент лыфын барабын тен никедер өстө хайдан хаяны хан бар улам ба онна эн ханагар бу ки таланнак терүр дианыгынды эбетер таланы хайнары канада дегенди мен ханабын хутуг хайнары кынаны таланы кихи таланнах бул төрүдөнтөн эме анна ме хөпсөбүн ата кихи талан хайнары булла муле кастаны туунан хаян кора онны бир хөбләп ким колура бир солгуна а бир холгуна марам а так любой эркихи уханан баста самый главное же бу үлехи түрәктәх онна баглах булыкка надо было ди. Унуттула. Сеп Вячеслав же бүгүн беги берибитигер кыттыбыктар мактанабыт. Эн бу дегиттер талаңын көрөммүт күрөтчүлөр эми хергебиттер боло дейбит. Эсе даганы саңаттан саңаны ая тута же бу аяр ылдыгын устун септектик айыннан истен беги баганабытын этебит. Күндү күрөтчүлөр манан сакаставатага суктары үлөтүн түмүктүр. Бүгүнкү бериге үлөлөтүп беги мен София Номова, онна оператор Артём Алексеев. Көрсө кадири.